Egypt lenggam thusim hi vannoiya min ahet nom pen le akiha seiloi khat jong ahin, thil kidang tamna gam, abang chu achen achai kiheta jongle, atamjo hi hetdoh joulou thil kidang in tuni chan in aum jing nalai in ahi. Egypt lenggam khang thusima kiha sei mama kit khat chu ahile, Egypt a hin numei ho hin thaneina nasatah anei un, agam sunga thanei tah le thunei tah pasal ho jeng in jong alona ji ahet lou u adimset in ahi. Ajeh chu Egypt a hi pasal sanga numei ho thunei le thanei ana hinau phat jong ana um ahi. Tuni video a hi Egypt lengte khang laiya agam lengnu ana hi ho hindan le chondan ina hetkhah lou u le igelphah lou hel ho ina sei diu ahi. Mi atamjo hin Egypt lenggam a numei vaihom masapen nu, Egypt lenggam thanei tah le thahat tah a ahung lolhinna jong hiche lengnu jeh ahi, ahi tin ana sei un. Hiche lengnu chu ihet lou maithei u ahin, historian ho seidan in Hatshepsut kiti nu hin Egypt lenggam hi thanei tah a ahin tundoh ahi atiuvin ahi. Hiche lengnu hi ama leng vaipoh phat sunga hin ana strict lheh jengin, asepai ho a dingin toh ding tham ding ima jouse detkhen umlou in apen, hiche ho jong chu apetpet na boldoh hi chetchet jeng ding, achuti lou a ahile asepai ho chu atha jeng ding ti ahi. Hatshepsut kiti nu hi Egypt gam Pharaoh ahung hi ahin, Egypt lenggam sunga pasal ho thaneina chu abon tabang in akilahpeh tan, pasal ho chu jalhang dunga thil neocha ho a thu ga tan thei ding bep le numei ho chanei theina dinga manchah bang bep in ana um tan ahi. Hiche tilou a thil dang sese chu Egypt gam chunga numei hangsan iti ding ham ahilouleh numei nasa iti ding ham, amaho chun abol uva avaipoh jeng u ahi. Hiche chedan hi alenggam sunga milen milal ho kah sehseh a achepi u ahipon, agam sung mi milham ho kisan in jong hiche chu ana chepi uva, hitia chu insunga jong thulhahna chu numei hon ana sem jiu ahi. Hatshepsut kiti nu hi Egypt gam sunga dinga numei kidang pen in jong ana kisei in, Egypt khang thusim lekhabu a athu kisun ho jong atah a ana tohdoh le aboldoh lah a 50% ham bou hiding ahi tin asei un ahi. Hatshepsut hi jingkal athotho le amasapen in akisil ngim jin, chujou tengle kong aning get nei khat sunga hin ipi ipi ham thil jat chom chom 108 jen hi akoi jin, hiche ho lah a chun pahcha bou chu gah hetvai lam pen ahin, adang chu ipi ipi akoi ham ti jong akihe thei pon ahi. Hitichun hiche ho chu achoi in Pharaoh temple lentah sunga chun achen, apathen agahou jin ahi. Athusim kisei dan in hiche apathen houna kin ho jouse abolsohna dinga chun nikho akeh khat lam hi ala in akichai ji tai atiuvin ahi. Alenggam mipi ho chun alengnu chu amaisu ahina a chun akicha dih pouvin, ahinlah amahon akichat pen u chu ahile lhathah nikho ahung lhun ding chu ahi pen in ahi. Ajeh chu kum sunga hin lhathah niseh le hiche lengnu Hatshepsut hin apathen koma mihem a kilhaina ana bol ji ahi tin asei un, ahinlah hiche athilbol hi koimachan amit tah in vang amukha pouvin ahi. Mihon hitia aginmo nau jeh chu ahile, hiche nia hi pathen ahou jouva ahung doh ji tengle avon imaho chu thisan anat dim jeng jin, asam ho jong chu abah thethu jeng jin, thilha vop ahilouleh angol ho dan in akilang jin ahi. Hiche mihem a kilhaina aneina dinga lhathah ni alhenna jeh pen hi ahile, gollui khang thusim ho le tahsan dan a chu hiche nikho le hin ana thisa apu apateu lhagao chun aboinau, akipanau, ahahsatnau ima jouse angaipeh jiu ahi tia hi ana tahsan u ahi. Hatshepsut hin Egypt gamsung hi hoitah a semhoi a semlamdang ding ti hi atup jing khat chu ahin, Egypt civilization hi akumkho a hing jing din asemdoh nomin ahi. Hijeh a chu apu apa lhagao akou a, Egypt gamsung hi art le culture lama khantouna itobang lama pohdoh a Egypt hi vannoi in ahet jing theina dinga iti lamdol a semdoh ding ham ti hi akidoh ji ahi tin asei un ahi. Ahile hitia kona chun Egypt chu ahung khangtou lheh jeng tan, neldi tamna gam lailung hijongle gamdang ho mu thei dingin ahung phadoh tan ahi. Hatshepsut hi Egypt lengnu ho lah a jong kichat um pen ahi tin mihon amun, ama hin asopipa tah mongmong akichenpi a, athi theilou dinga hi ana kisemdoh go ahi. Aleng inpi sunga Hatshepsut chamber kitina a kona lhanglang kai jep a chun leiko khat, planet dang ham khat toh kijotmatna ding lampi khat jong aume tin asei un. Hiche leiko chu aman ati dan dan a, athu thu a nunga, anop phat le alutna, anop phat le apotna a aman ahi tin asei un ahi. Hijeh a hi ama vaihom sunga chu nei le gou lama hi lungkham lunggimna imacha neilou a, hiche mu theilou haona petu ho chu houna a hi ana kisaboi jing ahi. Ahile nikhat chu hiche leiset danga achena ji dan a akisei indan sunga kona chun mei ahung kongdoh kha tan, a indan sung le asunga um thil jouse aban hal lhah tan, Hatshepsut ama tah jaona in ama toh kijop thil jouse hiche mei kah a chun ana kihal lha tha tan ahi. Ipi jeh a hoiya kona meikong chu hung sohdoh ham ti vang koimacha in tuchan in ahedoh naipon ahi. Hatshepsut athi jou nung chun Egypt leng dinmun chu Pharaoh dang khat khut in ahung kipe kit tan ahile, Egypt gam a dingin thil deium lou tah ahin lhutpeh kit tan ahi. Ajeh chu Hatshepsut phat chan geiya chu Egypt te hin apu apa lhagao ho ahou ahin, ahinla tun vang Pharaoh thah, agam vaihom thah ho jouse chun apu apa lhagao ho ahou tapouvin, chusanga chun leng dinmun channa ding amaho kah a jong kinah kibouna le kidouna ana soh jo ji tan ahi. Hiche phat sunga hin Egypt lenggam sunga hin kikhelna jat chom chom ana soh in, abula kon ihin seiu, tuchana thilsoh ho chu Egypt lenggam lui pen chun ahop tha ahin, hiche jouva khangthah le phat thah hung hing kit pen Middle Kingdom of Egypt kiti pen vang chu Egypt khang thusim pumpi a dinga khang kichat um pen in akisei in ahi. Hiche Middle Kingdom phat sunga hin Egypt lenggam sunga thunei lengnu tampi ana kisemdoh in, hiche ho jouse lah a chun Nefertiti le Cleopatra teni hi akiha het pen le thanei pen lengnu ana hi lhon in ahi. Historian ho seidan in lengnu Nefertiti hi Cleopatra sangin athanei mo jo e tin asei un ahi. Ahinla Hatshepsut thi jou nunga hin Nefertiti hi hatah in ahung hatdoh in, hiche lengnu dinmun tuhna dinga hi nasatah a pan ahin la a, lengpa Pharaoh Amenhotep IV chu amelhoina a ajol lhah a, Egypt lenggam thaneina chu ana kilah ahi. Ahile hilai a hin adei penpen le atup penpen achan tah jeh chun ima jouse chu apha hita dan in ana gel in ahi. Ahinla aman hilai a ahetdoh lou khat chu ahile, Egypt hi gam thanei tah ahi tah jeh chun agam vaihom a suhhat be cheh na ding ahin, tua adinmun sanga athahat cheh angai in ahi. Abul a chun Nefertiti hi lengnu dinmun seh seh lo ahung hi in, imama ahethem jep naipon, hijeh chun ima jouse chu ahung che dih thei tapon ahi. Hiphat chun aman jong Egypt khang thusim lekhabu ho a kikoina insunga chun lengnu Hatshepsut thu kisutna lekhabu ho chu ahin hol tan, hiche lekhabu ahin simna a kona chun Egypt lenggam khang thusim sunga hin doi le ai hi hatah in akimang e ti chu ahin hedoh be cheh cheh tan ahi. Hiche lekhabu kisut dungjuia chun lengnu lolhing tah khat hina dinga sombupi vacha ho khu alol atan a, alu chu leinoiya avui ding, athisan chu pasal khat adonsah a, ama toh chun physical relation anei a, aumkhompi ding ti ahi. China chungchona chu hiche hi khatvei seh seh abol ding hilou a, aphat dungjuia hi abol jing ding ti ahi. Hiche doi kisemna lekhabu a chun lenggam phatetah a thanei tah le thahat tah a avaihom nom u le abol diu apoimo ho chu tampi jong akijih be nalai in, hijongle hiche ho jouse lah a chun Nefertiti hin hiche isei masat pen u chu ana lheng in, ajeh chu hiche chu abailam pen ahi keu hilou a, bailam cha a jong kimu thei ahi. Hiti chun leng inpi a kona chun gancha ima kithana ji indan lam a chun nilhah lamkai chun ache in, sombupi vacha alol chu ama khut mong mong in a-at tan in, masanga jong hiche tobang hi abol khah lou hel ahi jeh chun lengnu Nefertiti chu abul a chun angam tahtah pon ahi. Ahinla thunei tah mi hina ding ahi jeh chun akihambol in ana boldoh in ahi. Hiche kin abol jou a chun leng inpi lam a chun an ne dingin achedoh kit in, jana aumkhompi ding pasal adei akihol in, doi a kon athaneina chu suhhat ding agot ahi. Ahile hilai a hin pasal aumkhompi ho koma chun jan khovah a chu umden kit thei dihlou ahin, ajeh chu athilbol chu ajosoh nailou a, jingkal niso masanga hi vacha lu avuina lama chu gache kit teitei ngai ahi. Hitia hi nilhah seh le pasal chom chom toh tia chu umkhom jia, jingkal le nisa so masanga potdoh kit jia ahi. Hiche hi doi lekhabu a kisun banga chu lengnu thahat tah le thunei tah ahina thei dinga abol ahin, thil bailamcha vang hilou ding ahi. Hiche ho jeh a hi Egypt te lengnu ho hi pasal tamtah tah toh ana umkhom uva ahi tia kisei jing khat chu ahi. Lengnu Nefertiti banga melhoi ding hi Egypt lengnu te ho lah a khatcha aumpon, akisilna jong tui hilouva bongnoi a kisil a, gul jat khat Black Mamba kiti ho vuna kona kisem thao special thet khat hi atahsa a kinu jeh a, hiche chun amelhoina chu asuhhatna chul louhel a aumsah thei ahi. Ahileh khonungin lengnu Hatshepsut in jong amelhoina aum jing theina dinga athilbol ho chu ahin hetdoh phatnin, aman jong hiche jong chu ana bol kit in ahi. Ahileh hitichun alenggam sunga chun jat chom chom thil tampi ana boldoh in, abonin achen achai ana seida tadiu tin. Ahileh phat ahung che che in, lengnu Cleopatra vaihomna ahung kipat phatnin, Nefertiti thaneina chu ahung khesuh deu deu tan ahi. Cleopatra jong hin hiche black magic lekhabu thu chu ahin hedoh tan, Egypt leng inpi ahung lhun lhun a chun, Egypt gam pumpi a thunei theina dingin mihem a kilhaina ahin nei pan tan ahi. Chuna chungchon a chun Cleopatra hi hiche slaughterhouse kiti kilhaina ganthana le gancha hitah, mihem hitah, apathen uva dinga athana jiu mun a chun, ni thum jouse le akimu jin. Hia chu sumbupi vacha chu atha jia apathen kom uva kilhaina asem jing jia ahi. Egyptian khang thusimbu a kisut danin Cleopatra hin niseh in nisa lhum jou le pasal khat khat jong ana that ji e akitin ahi. Cleopatra hi athusim in melhoi tah in kisei jongle atah in vang ama hi amel ahoi behseh poi akitin, ahinlah atahsa poh chu mihon amu tengule deidei um asah joh jiu ahi. Tulai pao a kisei le atahsa chu poh thet iti ding ham ahilouleh sexy thet a bo thet hiding dan ahi. Amelhoina aum jingna dingin pasal thah thah ahol jingin ajeh chu hiche a black magic lekhabu uva chu Egypt lengnu hon hiche thil hi abol jing uva ahile ahoina le athaneina chu kibe cheh cheh ding ahi tia hi kisun ahi. Hatshepsut bana Egypt lengnu lah a akidang loi pen chu ahile Cleopatra hi hikit ahi. Ineo lai lekhabu a kona ina jildoh sau Egypt lengte Pharaoh ho thilong atahsa u ho amon theilouna dia akisema akikoitup ji dan ho chu imelchih tei diu ahin. Hiche kibol lona hi ahile Egypt te lekhabu a kisut dan a chu mihem hinkho tampi tah hi apathen kom uva atodoh uva ahile hiche Pharaoh ho hi ahin hindohsah kit thei ahi atiu ahi. Egypt khang thusim a hin Egypt lengnu dinmun ana tuh mi nasatah tah tampi ana um nan ahinlah hiho jouse lah a chun Hatshepsut, Nefertiti le Cleopatra banga doi le ai ana manga agamvai ana hom aumpoi ahi. Egypt lengte ho le Egypt gam khang thusim mongmong hi twikhanglen twipi tobang ahin, isei lai chana chu seiding kiti hi um um jeng kivat lou beh hikit ahi. Ipi hile tunia dingin hichan chu chai u hitin, video a hi athusim hi alhung keiya kisei ahipon, paraphrase tobanga summary kahin bol ahin, ihetthem diu jong kinem umin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.